musica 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 si qualcun altro che mi combatta a me musica mi sto combattendo tutte e due perchè sono più forte e vabbè oh arsene cioè mi ha dato un pochino così forte e mi ha fatto cadere pure la spada hai ragione vabbè jolly fai 3d no non ci vengo lì mo sta un paio agli animazioni dello sprite quando fa quelle cose manco ci vengo guarda guarda scappo scappo cazzo fai con quella bomba coglione stava lì guardava lo so vaffanculo si zucchia tutto zucchia va putta oh è compugno ma no ah ah si vabbè ciao buongiorno dai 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 un ninja vedi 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 dici come fa quella mossa cazzo non lo dice io no jolly fa una mossa che che la fa sempre e ti butta via al 100% forza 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 vedi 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 no non va bene lui sa qualcosa che non sapevo è è troppo che cazzo è pure la spada in capoccia mi ha tirato che è il segno di omigliazione merda bombone oh forza ma stai su tutti contro jolly perchè non ci vuole di come si gioca è bravo coglione vedi vedi questa è l'onestà il karma ah ma jolly è il super saiyan jolly è il super saiyan io so il samore rosso oh no ma veramente sta la fa jacce oh no padella eh che fai l'attacco la trivella eh non ce la fai a far me l'attacco la trivella coglione madonna che combo che io amo fare no all'americana mamma io coglione pi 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 vai arzen ma che ce la potemo fare questo attacco la trivella a fidare nel culo BAM basta questo trivella la mia granata io sto meno due il culo madonna madonna pam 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 ahia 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 piace grande ahia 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 vieni affronta al tuo destino arzen ahia via ahia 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 eccolo eccolo con questi trucchi ahia non mi prenderei più stupida bitch o meglio io ahia ahia si ahia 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 ho perso una lancia aiuto ma fa culo scappo via ahia mi stanno inseguendo i maniaci tu mi prenderete mai io sono un samurai bitch prendo la spada e non te ne accorgi bitch sono troppo veloce ahia 3 2 3 3 3 3 3 3 3 4 3 4 4 5 5 6 6 6 6 6 6 6 6 6 7 7 8 9 9 9 9 10 12 12 13 13 14 15 14 19 19 20 20 20 20 20 20 21 21 21 21 21 21 22 22 23 21 23 24 Madonna quanto è difficile raga Ma Ragniv non aggancia Madonna Ma io lo chi è? Il mio è vero, ero solo io Ho una mazzettata tutti i tempi Nooo Pazzo No Basta, non la mettiamo più sta mappa E' tipo troppo difficile No vabbè Quando c'è quella roba alla bomba Cioè hai vinto Vabbè Jolly non deve cadere script art Lui invece della destra sinistra Ne cade in alto Non deve cadere Script art Vedi? Nooo Magari è l'unica cosa buona dei raghi A me ne succede solo con raghi I pezzini Quello che ci lancia le bombe dall'altra piatta fuori Oddio Si Che cazzo è un'altra trombone eh? Io mentre cadevo Aia Quante giocate ho qua Tutti in una piatta Aia Aia E vabbè non carvate voi però Dai Cadete in alto Cadete Vai giù Aia Già lì devi uscire fuori tu per farlo cadere Aia Ci sa come ha fatto a farlo Oh oh ma come fai? Dici i trucchi dici Niente lui non cade Casi solo a poca vita come t'ho detto Ma come giro? Ma che cazzo? Si perchè ho piazzato la bomba Ha dato il contraccolpo Ha dato il contraccolpo Questa mappa è il bastardo è piccoleso Addio Questa la cattiveria possibile Guarda che ha messo la claymore lì dietro La claymore deve mettere jolly se no non è contento Quanto non ci vado nella claymore tranquillo Cazzo fa questo? E vabbè Siiii Sii cazzo La vendetta Ci ho preso la mira cinque secondi Noo Quanto cattiveria Bastardo Aia aia No ragazzi No ragazzi Sono ultimi Tutti contro di me sono ultimi Era vero è proprio Un tipo del gioco Che non Noo Noo Ehii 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 Guarda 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 Aia Guarda come ho vinto così con il fungale in su E mi raccomando lasciate un like ρι glove Un Un Grazie.